Haleluya, haleluya. He wena moratiwa wa ka morena Jesu a bokwa haholo morena Jesu a itotlisa haholo bophelong ba e molemong wa rona. Mme ke rata hore ge fetele molaetseng wa lentswe la morena Modimo re a leboha ntatehle ka mantswe a thapelo wa re eseditseng ona. Moratiwa wa ka morena monna moapostola Paulos o na le mantswe a buang a re hona le nako yo batho ba tla re thetsa ba re morena Jesu o itse wa tla na ebe o sa le kae. Ba bua mantsana ba re bondata rona moholo ba ile ba hlokala ba ntse ba thojwalo. Empa ne moratiwa wa ka ke kopa hore Bibele bua mantsana e re ya nang le tsebe ho utlwa a ke a utlwe. Ke rata hore moratiwa wa ka re ke utlwe re bue le tsebe ya ho utlwa hobane morena Jesu yena wa tla. Morena Jesu o teng, morena Jesu wa phela, morena Jesu o ya boloka, morena Jesu o ya sireletsa, morena Jesu o tla tsa bana ba hae bohle ka mahla a hae. Moratiwa wa ka ke rata hore ke bue le wena ka sehloho sena ke re Jesu wa tla mme bohle re tla mmona, ba mo ratang le ba sa mo rateng re tla mmona, bana ba itse a ke a tla le ba itseng o tla tla re tla mmona. Mme o tla tla ho rona a itlhaisa ka ho fapana ho moya ho motho ka motho. Lebitso la morena Jesu a le bokwa haholo. Ke kopa he moratiwa wa ka re fetele ditabeng tsa letsatsi la kajeno lentswe la morena Modimo. Mme ke kopa re bule re bale bukeng ya tsenolo kgaolo ya bosupa e baleha ka mantswe ana. Bonang o tla ka maru mme mahlo ohle a tla mmona, le bona ba mo hlabileng mme ba mefuta yohle ya lefatshe ba tla swaba ka lebaka la hae. Amen. Ke nna Alpha le Omega, qalo le qetello, ho bolela morena Modimo ya leng teng, ya neng a le teng, ya tla nna be teng, ya matla ohle. Ho ya ratileng, ya hlatswitsweng dibe tsa rona mading a hae, a ba re beha marena le maprista ho Modimo ntate, ho ise kganya le matla ka mehla le mehla. Amen. Morena wa rona ke lentswe la hao re le badile ka jeno, mme re kopa o itlotlise ka lona, o ipuelelle ka lona ho ye mong le mong wa rona ka lebitso la morena Jesu Kriste ke a rapela ntate. Amen. Moratiwa wa ka e motle, lentswe la Modimo letsatsi la kajeno mona mo re balang teng le re rata hore re mpe re le hloko hore morena Jesu wa tla mme bohle ba tla mmona, bohle ba tla mmona, ba mo ratang le ba sa mo rateng, ba neng ba na le dikamano le yena ba sena dikamano le yena ba tla mmona. Moratiwa wa ka e motle ka lebitso la morena Jesu, Bibele bua mantsana hona kgaolong yona ena e re ho lehlohonolo ba balang le ba utlwang ditaba tsa boprofeta bona ba bolokang tse ngwadilweng teng, hobane nako ya tsona e se e le haufi. Nako ya tla moratiwa wa ka ha o tsotele hore na nako e kae o ka bang o e lebeletse. Bibele bua mantsana e re letsatsi le leng ho morena Modimo le tshwana le matsatsi a sekete ho morena Modimo, le one day is the same as matsatsi a sekete. E le ho morena Modimo a ka fetola ntho ya nakwana fela etsa ntho e kgolo. Moratiwa wa ka e le hore mona mo re balang teng re bala mo tu morena Jesu na ile a sa tsamaile o ya tloha lefatsheng lena. Ha o sheba diefang qeding ha o la o sheba mona di bua diketso di qalang ho tu o ile ba nka ba ya fella ho mathaba mme ba mmona a nyoloha ya le hodimong. Ba maila ka ba matla ba re Jesu ena eno bana ba Galileya, Jesu ena le mmona a nyoloha a ya le hodimong. Tseba hore le yena o tla khutla jwalo ka letsatsi le leng. Mme Jesu wa khutla moratiwa wa ka, o khutla a tshwere borena letsohong la hae, a tshwere kahlolo letsohong la hae ho ahlola e mong le e mong. Moratiwa wa ka mona mo re balang teng Bibele bua mantsana e re bona wa tla mme ba lefatshe lohle ba tla mmona, mme bohle ba tla mmona, e seng bona fela ba mo ratang. Bibele re le ba mo hlabileng ba tla mmona. E ka nna ba ntse re hlabile morena Jesu haholo. Moratiwa wa ka nako e se le teng hobane ha sotle, nako e sa le teng ya hore re lokise dikamano tsa rona le yena. Bona wa tla ka maru, bohle ba lefatshe ba tla mmona, ba mo hlabileng ba tla mmona, ba tla
o tla itlhaisa ho bona. Moratuwa wa ka e ka nna ba re hlaba Morena Jesu ka diketso sa rona. Ho bohlokwa hore re bake sa le hona jwale, hobane bona o tla ka maru bo ohle ba tla mmona ha mmoho le ba mo hlabileng. E ka nna ba mantsibana ka bua mantswana wa re ba mo hlabileng ke ba kgale ha ba sa le yo lefatsheng lena. E ka nna ba o ka mo hlaba ka diketso tsa hao, e ka nna ba o ka mo hlaba ka o se mo kgahlise, e ka nna ba o ka mo hlaba ka o bua dipolelo tse sa lokang. Moratuwa wa ka motle ratwang ke Morena Jesu, ho hlokala re kgutlele ho Modimo. Bona o tla ka maru mme mahlo ohle a tla mmona. Ha re buelana le Morena Modimo moratuwa wa ka, re kgutlele ho Morena Jesu, re tle re bona re fetoha bophelo, re tle re bona re matlafatswa ke Modimo, re tle re bona re fuwa kganya ke Jehova. Moratuwa wa ka motle ratwang ke Morena Jesu, Modimo o hloka ho lokisa rona, Modimo o hloka hore matlafatsa ka mohau wa hae. Ntho e nngwe fela eo re ka ra etsang kore re kgutle re tle ho yena. Bona o tla ka maru mme mahlo ohle a tla mmona. Ho le hlohonolo ya utlwang ditaba tsena, ho le hlohonolo ya mamelang ditaba tsa boprofeta ba buka ena, hobane Morena Modimo o tla ba le yena. Ho le hlohonolo hobane nako ya tsona e se le haufi. Moratuwa wa ka re tsebe na ka nna ba ke nako e kae. Bebele bua mantsana re le mora ha tsebe letsatsi leo a tla tla ka lona. Ho le hlohonolo hore re dule re fadimehile, bebele re fadimehang ka mehla, fadimehang le tsoya molota. Moratuwa wa ka re lokela hore re dule re fadimehile, hobane Morena Jesu wa tla mme o tla ka maru, o tla tshwere kahlolo. Ebe nna le wena re tla be re le kae. Ho bohlokwa hore kajeno re ikgopole he re Morena Jesu re tshwarele dibe tsa rona, re di bakele kajeno. Ha re baka kajeno, Morena Modimo o tla re fetola ka matla hae. Ha re baka kajeno, Modimo o tla re tlasa ka matla hae. Ha re baka kajeno, Modimo o tla re fetola a re etse ba lokele ha mboteng ba hae. Moratuwa wa ka motle ratwang ke Morena Jesu, re lokela hore re bakele dibe tsa rona, re lokela re bake hobane Morena Jesu wa re hloka. O hloka nna le wena hore re boelane le yena, o hloka nna le wena re kgutlelane le yena, hobane ha re na le yena bophelo bo botle re ya bo fumana. Bebele bua mantsana e re ke ya ratilweng ke Modimo, mme ka lebaka la madi ya hae dibe tsa rona tsohle di hlatsitse. O re hlatsitse mme a re beha marena le baprista ka lebaka la Modimo. Wena moratuwa wa ka re ise kganya le yena, re ise poko ho yena, re ise matla ho yena ka mehla yohle le ka dinako tsohle. Tseba moratuwa wa ka hore Modimo le hlakoreng la hao ka mehla. Tseba moratuwa wa ka hore Modimo o phela rona ka dinako tsohle. O tla re tlatsa ka matla a hae, o tla re tlatsa ka tshireletso ya hae. Bona o tla ka maru mme mahlo ohle a tla mmona. Ha re ka baka kajeno moratuwa wa ka e re le bona ba mo hlabileng, diketso tsa rona di ka nna tsa hlaba Morena Modimo, dipolelo tsa rona di ka hlaba Morena Modimo. Ho hloka hore re bake re kgutlelane le Modimo, re dule re lapela hae. Bebele bua mantsana e re rapelang ka mehla le fadimehe. Bebele bua mantsana e re ha le tsebe nako eo mora motho a tla fihla ka yona, le lokela ho dula le fadimehile. Mona Morena Jesu na bua le bahlaho ba resana ba bang bana ba fuwe dilampi, ba bang ba fumana hore hona le ntho e shota ho laeta dilampi tsa bona, ba bang ba laeta dilampi tsa bona. Morena Jesu nthwana re ruta yona mona o re dula le fadimehile, hobane ha le tsebe hore na Modimo o tla lata ngwana wa hae neng, hobane ha le tsebe na Morena Jesu o tla tla neng. Bona mona Bebele bua mantsana e re bona o tla ka maru. Tsena ke seno le yona e file Johane moapostolo wa hae. Moratuwa wa ka o re o na ile a bona diketso tsena, ya bona dintho tsena di etsala, ba laela hore a di ngole. Moratuwa wa ka o re o ngoletse tsona kajeno, re le hlohonolo hobane ho na le ntho e re ipapisitseng ka yona. Re a tseba hore ka letsatsi le leng ngwatla ha o bala bukeng yona ena qetellong mane bua mantswe ana e re bona ngwatla o sale haufinyana. Ho le hlohonolo ba bolokang ditaba tsa boprofeta ba buka ena. Moratuwa wa ka ha re bolokeng ditaba tsa boprofeta, ha re baballe, ha re mamelle Morena Modimo, ha re balkeleng dibe tsa rona, re sokolohele ho yena, hobane re tla fumana mohautswa ho yena. Morena Modimo o hloka hore etsa hantle, Morena Modimo o hloka hore fetola, Morena Modimo o hloka hore re lokafatswe, Morena Modimo o hloka hore tlatsa ka matla hae. Bona o tla ka maru mme mahlo ohle a tla mmona, bohle re tla mmona. Bebele bua mantsana e re bana ba hae bohle ba na le dikamano le yena, ba tla mo kgahlametsa lehodimong. Moratuwa wa ka ke rata hore ke re beng karolo ya rona, le rona re be karolo e ba kgahlametsang
emetsa morena Jesu sebakeng hobane ka letsatsi le leng re tla mmona o tla ka borena ba hae re tla mmona o tla ka kganya ya hae moratuwa wa ka e motaratwang ke morena Jesu ha re ke re bakeleng dibe tsa rona hobane Jesu ena wa tla ka letsatsi le leng ho tla bo se ngwane motle Jesu a se a le teng bohle ba mo hlabile le bona ba tla mmona diratsa hae di tla mmona di tla bona ha ba bang ba tloswa ba nyollelwa sebakeng ba kgahlanyetsa morena moratuwa wa ka re hloka ho kgahlanyetsa morena kaofela re tla lokela re phele bohlweki re lokela re phele kgalalelo hobane re lokela ho kopana le modimo kaofela moratuwa wa ka e motle ratwang ke morena Jesu ka jeno ha re ka ra bakela dibe tsa rona ka jeno ha ka ra amohela morena Jesu le morena le mopulusi wa rona bophelo ba rona bo ka fetoha mme tla ha re mmona e fetohe thabo nka ba le potso wena mantsibuya kere ha morena Jesu a ka fihla ka jeno na ebe a ka thola dikamano tsa hao di lokile ho yena na a ka thola o lokeleha ho ka mo kgahlametsa na o ka kgona mo kgahlanyetsa tseleng na moratuwa wa ka e motle ka lebitso la morena Jesu re lokela hore re itekole re itukise ka mehla yohle Bebele e bua mantsana e re ba na le tshepo eo ho morena Jesu ba itlhwekisa ka mehla tshepo ya rona e ho morena Jesu tshepo ya rona e ho morena modimo mme ka lebaka lena wena ngwaneso re lokela hore re itlhwekise ka mehla re dule re batla ho hlweka pela modimo re dule re ipatla hore re dule re le ba bolokehile pela morena Jesu hobane mmusong wa morena modimo ke mo bophelo bo botle bo leng teng hobane mmusong wa morena modimo ke mo kganya e leng teng moratuwa wa ka e motle ratwang ke morena Jesu ha re ke re boelana le modimo ha re ke re boelana le morena Jesu hobane morena Jesu o tla re matlafatsa ka mohau wa hae hobane morena Jesu o tla go kgorisa molemo wa hae o sa feleng o tla re tlatsa ka matla ka mehla o tla re tlatsa ka kganya ya hae ka dinako tsohle hobane ke morena wa marena hobane ke kgosi ya dikgosi ke ya leng teng ka mehla ke ya tla dula a buisa ka dinako tsohle jwalo ka morena wa marena jwalo ka kgosi ya dikgosi moratuwa wa ka e motle ratwang ke morena Jesu ha ko re amohela morena Jesu pelong tsa rona re mo amohele yena e le morena Jesu o tla re etsa hantle o tla re apesa lerato la hae o tla re apesa kganya ya hae o tla re apesa lerato la hae bohle kaofela re tla bolokeha bohle kaofela re tla sireletseha ha re ka ga bakela dibe tsa rona tsohle ga di bakela ba re fetoha bana ba modimo ka ho feletseng ra tlohela ho swaswa ka ditaba tse sa lokang Bebele re watla mme bohle ba tla mmona ba mo utlwisitseng bohloko ba tla mmona moratuwa wa ka ha re boelana le morena Jesu ka jeno ha re tlohele dibe di ntse di etswa re batla morena Jesu ba no watla mme bohle re tla mmona e ka ba thabo e kakang ha bohle re ka bona re na le yena ka mmoho Bebele bua mantsana e re nakong eo morena modimo a nkang ba hae ba hle ba ditsila ba tla sala e re ba babedi ba le masimong go tla nkwa a le mong e mong a sale ba bang ba le betheng e le nngwe ho nke a le mong le mong a sale ke ka lebaka leo moratuwa wa ka e mong le mong wa rona re lokela ho itukisa ka hare re lokela ho lokisa maphelo a rona hore re hloka modimo a kene ka ho rona a re lokisa re hlolele a re hlonolofatse ka matla hae o bua mantsana morena Jesu ore bona ke me monyako ke a kokota ya mpulelang ke kena ke tla kena le yena mme ke lalle le yena morena modimo o hloka ho lalla le rona morena modimo o hloka hore a pesa mohau wa hae morena modimo o hloka hore a pesa kganya ya hae haleluya moratuwa wa ka e motaratwang ke morena Jesu modimo o hloka hore a pesa lerato la hae modimo o hloka hore etsa hantle re tla hlola ka lebaka la hae re tla hlola hobane o na le rona ka mehla yohle hore a pesa lerato la hae hore a pesa kganya ya hae moratuwa wa ka dumela Jesu ka jeno mo amohele bophelong ba hao mo amohele o tlatswe ka matla matjha mo amohele o tlatswe ka kganya e ntjha hobane modimo le hlakoreng la hao o tla o apesa ka matla a hae o tla o apesa ka lerato la hae dumela Jesu ka jeno bophelo ba hao bo fetohe bakela dibe tsa hao ka jeno o tlatswe ka matla matjha a bakela dibe tsa hao ka jeno morena Jesu Kristo bua mantsana to ho monna rona bohle ba kgathetseng e ka nna ba kgathetse ke diketso tsa hao e ka nna ba kgathetse ko phela bophelo bo bohloko bo ukwa
hloka le wena hore bo thabise ha nakwana fela ka morao teng wa ikwahlaha moratuwa wa ka o hlokala motho a lokisang dikamano tsa hae hobane bohlo ohle a tla mmona bona o tla ka maru mme mahlo ohle a tla mmona ho hlokala motho ya itukisang ho hlokala motho ya bakelang dibe tsa hae a re ke hloka wena morena Jesu a re ke hloka wena modimo wa ka moratuwa wa ka mona mo re badileng teng Bebele bua mantsena e re bona o tla ka maru mme mahlo ohle a tla mmona le bohle ba mo hlabileng le ba mefuta yohle ya lefatshe ba tla swaba ka lebaka la hae amen bona ba mo hlabileng bana ba bang ba mefuta e meng e mengata ya lefatshe hanneng ho morena Jesu wa boloka ba tla swaba so ka lebaka lena moratuwa wa ka re lokela re bakele dibe tsa rona re batle morena Jesu re bakele dibe tsa rona re morena Jesu kena ka ho rona o re lokise o re apese matla a hao o re apese kganya ya hao ha morena Jesu ana le rona re tla tlatswa ka matla a masha ha morena Jesu ana le rona re tla apeswa lerato ha morena Jesu ana le rona re tla tlatswa ka tshireletseho e ntjha ha morena Jesu ana le rona re tla apeswa bophelo bo botle hobane morena Jesu o na le rona o ya boloka Jesu enwa o ya phedisa Jesu enwa moratuwa wa ka bakela dibitsa hao ka jeno sokolela morena Jesu ba re ya di mollo wa dihele ba re ya dihele o ba re o tla tjha mme moratuwa wa ka morena Jesu o sa le teng Bebele bua mantsana e re barwetsana ba 10 ba ne ba le teng ba lebeletse monyane itse a monyadi a fihla ba bang ba nka ole mme ba bana ba qhatsetse ba ha eno re lekana ya ba tsamaya mme bana ba laita ba kenela mane ha ba khutla ba thola ho so kwetse mokete o kadile mme morena Jesu ha bua papisona o re le lokela le dule le fadimehile re lokela hore re dule re hlwekile pela modimo re lokela hore re dule re hloka sekoni pela modimo re lokela hore re dule re le batho ba ntjhafetseng ba tletseng ka matla a morena Jesu re tseba go morena Jesu ha na le rona bophelo ba rona bo ya fetoha moratuwa wa ka amohela Jesu ka jeno bophelo ba hao bo fetohe bona o tla ka maru mme mahlo ohle a tla mmona le bona ba mo hlabileng ba tla mmona le ba mefuta yohle ya lefatshe ba tla mmona ba swabe bana ba sa nahana ho tla fihla o re ke nna alpha le omega qalo le qetello ho bolela morena ya leng teng ya neng a le teng ya tla nna be teng le ka ho sa feleng o tla dula le teng modimo wa rona o tla dula re baballa gona re kana ga feta lefatsheng lena empa ne modimo o tla dula le teng ha re ka ga phelela modimo lefatsheng lena le ha ba re ne se re tluile lefatsheng lena ka nako eo re tla tsoa re tswele bophelo bo sa feleng re tswele fankgedi e ntle re tswele motse o motjha wa Jerusalema o kgabisitsweng mo o tsweleng teng mo thabo e leng teng ka mehla yohle moratuwa wa ka ha re balele ho morena Jesu ka jeno re bakele dibe tsa rona moratuwa wa ka ke ga kwala tshebeletso ya letsatsi la ka jeno pele re o fa monyetla ho amohela morena Jesu jwalo ka morena le mopolisi wa hao moratuwa wa ka mantsiwa letsatsi la ka jeno o kana wa re ntate Tulo ke rata ho bakela dibe tsa ka ke rata ho amohela morena Jesu le morena le mopolisi wa ka ke kgathetse ke a utlwa hore ha morena Jesu a ka fihla ka jeno o tla nthola dikamano tsa ka le tsa hae di sa loka ke rata hore nna ke lokise dikamano le yena ke rata hore ke boelane le yena jwalo ka morena wa ka ya lokileng ke a bona hore ke phele hantle mohlomong moratuwa wa ka o bua mantsena hore ke la ka amohela morena Jesu ka lahla tseleng ha o ntso utlwa lentswe la ka jeno bebele re ka jeno ha o utlwa lentswe la modimo o seke wa thatafatsa pelo ya hao o mpo o ibule o amohele morena Jesu ho kena morena Jesu o hloka nna le wena hore a kene ka hare ho rona a re fetole ka mohau wa hae a re etse batho ba batjha ba ntjhafetseng moratuwa wa ka bakela dibe tsa hao ka jeno amohela morena Jesu amohela fankgedi ya pako le tshwarelo ya dibe o fumane kgotso bophelong ba hao o fumane thabo bophelong ba lelapa la hao o fetohe mme o atle mesebetsing yohle ya hao moratuwa wa ka ke modimo fela ya ka re ya tlisang ke morena Jesu fela ya ka re fetolang ke morena Jesu fela ka re apesa mohau wa hae moratuwa wa ka o ka etsa qeto ka jeno mme qeto eo ke qeto ya bohlokwa o ka e etsang e ka fetolang bophelo ba lelapa la hao ya fetola bophelo ba lelapa leno hore bohle ba tla mmona
e ka fetola go mohla morena Jesu a tlang o tle re thabeng bohle kaofela re mo kgahlanyetse sebakeng bohle kaofela ka lebaka la hobane re lokisitse dikamano tsa rona le yena ntho e re sitisang hore re ka ba le kgokagano e ntle le yena ke dibe tsa rona o boela o rialo morena Modimo o re dibe tsa rona di entse lerako ha se go ga ke le utlwe ha se go le letsoho la ka le fihlo re nka le pholosa empa ne dibe tsa rona di entse lerako re lokela ho tshwatla lerako la dibe ka lebitso la morena Jesu ha re tshwatle lerako la dibe ka lebitso la morena Jesu mme re le tshwatla jwang ka ho amela morena Jesu le morena le mopolisi wa rona ha morena Jesu a kena ka go rona re a lokafatsa mme Bibele e bua mantsana re bohle ba leng ho morena Jesu ba fetoha dibupuwa tse ntjha mme tsohle tsa kgale di a feta tsohle di a ntjhafala moratuwa wa ka ha o etsa qeto ya go hloka morena Jesu a lokise bophelo ba hao o hloka morena Jesu a matlafatsa a kene ka go wena a o etse motho ya motjha ntjhafetseng ke kopa re etse mantsana a thapelo ha mmoho e re morena Jesu Kriste kena ka pelong nyaka go etsa morena le morena le mmoloki wa bophelo ba ka jeno ke bakela dibetsa ka tsohle tseo ke di entseng go tloa bonyane ho fihlela ka jeno ke kopa o ntshwarele tsona ke a di bakela tsohle kena ka pelong nyaka morena ho buse wena nketelle pele menthong tsohle tseo ke di etsang ke kopa o nkamohele mmusong wa hao ke bolela ka jeno ka molomo wa ka hore ke fetohile sebopuwa se setjha mme dibetsa ka di tshwaretswe ke amoetse morena Jesu le morena le mopolisi wa ka mme ke bolela ka molomo wa ka hore Jesu Kriste ke morena ke dumela pelong nyaka hore morena Modimo mo tshositse bafu mme ke a dumela hape hore ke morao wa Modimo mme ke Modimo ka sebele ka lebitso la morena Jesu Kriste ke kopa o hlakola lebitso la ka bukeng ya lefu o le ngola bukeng ya bophelo ka lebitso la morena Jesu Kriste ke a rapela ntate amen morena Jesu Kriste wa ka ya lokileng ke rona bana ba hao re inehetse wena ka jeno re ba ke dibe tsa rona mme re kopa o sollele peo ya hao e tselle morena e gole ka re ho rona re tlale ka mehauelo ya hao le ka matla hao ka mehla ka lebaka la lebitso la morena Jesu Kriste ya lokileng re etse hantle morena wa kgotso o re apese mohau wa hao le kganya ya hao ka dinako tsohle ka lebaka la lebitso la morena Jesu ntate re tshepile wena re tshepile mohau wa hao re tshepile o lokafatswa ko wena le ho lokiswa ko wena ka dinako tsohle ka lebaka la lebitso la morena Jesu Kriste re a leboha ntate amen moratuwa wa ka o entse qeto e ntle ya bohlokwa ya ho amohela morena Jesu le morena le mopolisi wa hao welcome to the kingdom of God morena Jesu o etsa ntho hopola Bibele e bua mantsana hore ha mo etsa dibe a le mong fela a baka e ba khabo le hodimo morena Jesu o etsa hantle haholo ha re bakile ka jeno re entse mokete o betele hodimo morena Jesu a boko haholo he wena moratuwa wa ka mme ke rata hore wena pela hao mo pelanteng batla kereke e ipapisitseng ka lentswe la Modimo e leng Bebele e sa o tshepiseng letho le tshwareyang ha e se lentswe la morena Modimo le jwalo ha e se morena Jesu a le jwalo kereke e bolelang evankhedi ya pako le tshwarelo ya dibe evankhedi ya pheko le kgalalelo moratuwa wa ka haeba o le haufinyana mona kapa na le monyetla o fihla matamong ha thetsana ke kopa o memela tshebeletso mona the Great Tabernacle ke tshebeletso ya the Full Gospel Church of God boeteleng pele ba ntate wa ka ntate moruti Dr. Jakane e fumanehang matamong mona ha thetsane matamong ha thetsane morena Jesu a wetsa ntlo to sebeletsa le gona moratuwa wa ka sonta sona sena wena morena Jesu a wetsa ntlo haholo a o boloke ka mohau wa hae mme re tlo tla re gola ga mmogo modimong morena Jesu a o thuse o tlale ka matla hae le ka tshireletso ya hae morena Modimo o rata bohle kaofela hore re tle re finyelle lefatsheng la ditshepiso re tle re finyelle lefatsheng la boiketlo moratuwa wa ka o ametse morena Jesu entse qeto e ntle haholo bophelong ba hao yo sena motho a ka o nkelang yona morena Jesu o etsa ntle haholo moratuwa wa ka o hlolela o hlonolofatse ke kopa re lebohe morena Modimo ka tshebeletso ena eo a re fileng yona morena Modimo re a leboha ka monyetla o re fileng ngwana o ba sebakeng sena re a leboha ka monyetla ho utlwa lentswe la hao le ho arolelana lona le ho bua ka lona mme re kopa le phele ka re ho rona ka lebitso la morena Jesu
ntate wa ka ke kopa o hlonolofatse selemo sena sa Tabanakele FM, o hlonolofatse bookamedi ba sona, o hlonolofatse basebeletsi ba sona, o hlonolofatse bamamedi ba sona ka lebitso la Morena Jesu Kriste ya lokileng. Ntate se etse hantle, se matlafatsa e mong le mong wa rona re fe bophelo bo botle. Me sentse ke rapela ka lebitso la Morena Jesu gore le ba wa kula o fodile ka lebitso la Morena Jesu, hobane Morena Modimo o mo amme ka letsoho la phodiso. Ke a leboha ntate wa ka lokileng ka mohlolo o entseng hona jwale ka Kriste Morena, ke a rapela ntate. Amen and amen. Moratuwa wa ka Morena Jesu o etse hantle haholo, a o hlolela o hlonolofatse. Me ke kopa re amohele mohau he, Morena Jesu a re etse hantle haholo. Morena Jesu Kriste, Modimo ntate, Modimo mora, Modimo moya o halalelang, a re hlonolofatse mme a re boloke, a re kgatsetse sefahleho sa hae mme a re hauhele, a re teletse sefahleho sa hae ho rona mme a re fe kgotso. Mohau wa Morena wa rona Jesu Kriste, lerato la Modimo ntate, kopano matshidiso le meya o halalelang di boloke mo le mong wa rona ka mehla yohle ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen and amen. Morena Jesu a le etse hantle haholo baratuwa ba ka, le tlase ka matla hae, ha re qaleleng ho bala lentswe la Morena Modimo ho ithuta lona ka mehla, re qaleleng ho bolella bana ba bo rona a e fang kgedi na pako le tshwarelo ya dibe. Re gopola hle moratuwa wa ka hore o ye ambassador ya Morena Modimo, moemedi wa Morena Modimo motseng o phelang hona, mosebetsi mo phelang teng, hohle mo leng hona teng o emetse Morena Modimo mme phela bohlweki le kgalalelo. Morena Jesu a o etse hantle haholo, a le boloke baratuwa ba ka. Kgotso ya Morena Jesu e be le mong le mong wa rona ka mehla yohle ka lebaka la lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen and amen.